Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, liɛŋɛ jɔwä mɛ mi lat kɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɛ liɛŋɛ jɔ wanɛ than. Kä ni cɔal i̱ Ciël Ŋɔ. Ɛn cɔal a Ka̱n Cuɔl. Kä ni cɔal i̱ Ciël Ŋɔ. Kä ji̱ gɔal nyaŋ di na̱a̱c. Ɣän mi bä lɛt. Rol ci cieŋ i̱ cikɛ jiääk. Rol ci cieŋ i̱ cikɛ jiääk kɛ ta̱a̱. I̱ yiɛn i̱ jiɛn ɣɔw mi ŋun naath. Lat kɛ ni ciaŋ mi gɔaa. Ɣän cuɔy tuɔ. Ɣän Bunam. Ɣän Bunam. Ta̱a̱ ŋuɛ̈dä. Mi ta̱a̱ ŋuɛ̈dä. Kɛ can kä ɣöö ciaŋ. Mi ŋäci ciaŋ. Wec la ciaŋ ni puɔ̱nydu. Ciaŋ ɛ ca ben guic. Ɛ nɛɛkɔ. Wa Bunam wa ben woc kä. Wa ŋä ka̱m bi wec. Bi ŋä tuɔt. Ŋuɔt bä ɣän ŋuɛt mi tuɔt. Mi te lɔc ni go̱o̱r nyiet. Ni jɛ nɔ. Cäŋ tɛm mi dee rual wi̱c. Bä käp bä na jiö ciɛ jɛn. Ci na cäŋ nɔ. Bä lat bi ciaŋ bä rɔɔd pal piny. Cuɔ cäŋ gat tuɔt. Kɛ run da̱ŋ wäl kɛl. Ɛn jɛ nɔ. Cäŋ ni ca ben guic. Cuɔ gat tuɔt cuɔ ben woc. Cuɔ moc rɛldiɛn. Cu käär bä raar. Wur mi di̱i̱t mi gua̱l in mi yɔl Bol Tɔp. Ɛ lat i̱ käär. Ca bä ka̱m raardiɛn. Cä jiök ɛn käär cä i̱ go̱o̱r. Cä i̱ go̱o̱r kä mëë pay in a ruac kɛ gat tuɔt. Cɛ lar thil mi yɛk ɛnɔ. Ma gua̱a̱m ɔ luäŋ jɛ. Käär ma bi nyɔk ni käni. Cuɔ käär ruac kan. Cuɔ te thi̱n käär, cuɔ te thi̱n, cuɔ te thi̱n, cuɔ te run da̱a̱n bä ŋuan. Ruac na thi̱n. Cäŋ ëëdan. Ci wä ben kɛ ko̱ri. In kumɛ ni mɔ. Cuɛ rɔ da̱a̱k wi̱i̱da kä köpɛ. Cuɛ rɔ da̱a̱k cuɛ tekɛ nɛ wur mi yal i̱ Taban. Cuɛ tekɛ nɛ wur mi yal Dɔɔyak Col. Na ran nakɛ. Cäŋ ni dan i̱ gari ti ca juɔcni kä Nathir. Cäŋ ni ca rɔ nyɔm mi jiɛm rɔ. Cu ben luɔc kɛ ko̱r jɔk kä kumɛ. Ɣän cuɔ ben jiɛ. Ɣän i̱ ben jiɛ te nɛy gua̱a̱k kui̱n. Gua̱a̱k kui̱n gaat ɣän i̱ ŋuer gaat kuɔth can. Yuk ben, yuk ben, yuk ben. Män wee an i̱ ben jiɛ gua̱a̱k kui̱n. Kä cakɛ liŋ ɛ ji̱ köpɛ la nɛy Dɔɔyak Col. Cɛ thɛrkä kɛ dic kä köpɛ. A wee nɛy rɔ kä ji̱ cop rɛy na̱a̱r rɔ̱ ni ɣän dee jɔk puɔ̱nydɛ. Jɛn ɔ. Mi yik ben, yik ben ga̱r ti bä kui̱ Nathir. Wä lun ni gua̱a̱k kui̱ ni ta̱k thi̱n wä ti car mi la ni thi̱n. Ti car wi̱i̱ yiath ni yiër ni kɛ nukta. Cuɛ yiath ni raar. Ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni kui̱ wec kuk diaŋ. Ku ti car ti ku ko̱r i̱ jiɛc kä köpɛ. Cuɛ yiath yiër wi̱i̱ puɔr. Cuɛ yiath ni raar ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni wi̱i̱ kuk diaŋ. Ɣän mëë ca ŋa̱c. Ɣän cä ruac kɛ ŋa̱r ri kɔn i̱ bä ɣän a thɛr ni ti a ti ca̱r mi la̱t ni ɛn jɔw ni ɛn gua̱a̱k kui̱ni takɔ thi̱n. Ɣän jɔw la̱th ni lämɛ dee cuɔ jiök ga̱r. Näk mi yɛ näk ɛ ci naan näk rɔ kä köpɛ. Min ti. I̱ ɣän i̱ ti kuɔl li̱w kɛ ciaŋ kɛl. Ga̱r bia lɛn ni luɔc thi̱n. Wuni cɛ gɔaa kä ko̱r mɛ cia dee tɛrɛ in ɛn ti̱ti̱. Kä ti̱ti̱ kä gaatkun yɛn lɔwti. Bia ko̱r mɛ tɛrɛ idiɛn. Ɛ wä ji̱ yɛn ti car mɛ. Jiay rɔ lat ɛ kap kun. Cuɔ̱ŋ ji̱ gar col kɔn cakɔ rɔ bi jiɛc. Mi wakɔ rɔ jiɛc in gar kɛn tɔ̱ ya ti car la duan mɔ jɔc ni pua̱ny kɔ. Ji̱n jiɛn aŋ wä nɛy wee kam nɛy ti ca̱a̱r walɛ. Ba wä wä nɛy mac kɛn. Kɔn ji̱ kueny mi diaal ba kɔn naak kɛn. Gɔaa ni wä yɛn i̱ ri gua̱a̱k kui̱n walɛ rɔ wuɔc rɔ, wuɔc rɔ. Nɛy lɔl wä yiëë. Cä kɛ jiök ma bi. Yay rɔ. Ca ŋä jiök i̱ kä kɔn gat cuɔl cakɔ bi jiɛɛn. Ji̱n wi̱rɛ kɛ gat ti rɔ jiay kɛ kɛn. Kɛn tɔn thiek kɛ rɔ jiay kɛ. Rɔɔdu kul youth ca lam ɛ Dakar. Wä kul riŋ ŋɔɔk dee da̱r kuur kɔ riŋ, kɔ riŋ, kɔ riŋ. Mëë jɛ copä kɛ ŋa̱rɛ. Cä gat ɣal puny nyɔc. Kɛn gat mi ɣal gat wec rɛth. Ɣal gat wec ɣal kä yäk jiök gaarɛ. Gat wec ko̱r bia lɛ ni nyɔk. Bia gal lɛ ni thur. Wuni jiay rɔ. Ca jiök gat col kɔn mi wakɔ rɔ jiɛc guic kɛ na kɛ tɔ yala ni ti gith. Mi wakɔ rɔ jiɛc ba ŋa̱c jiɛc nɛy rɔ ba nɛy gɔp kɛ dey. Ba kɛ thur. Täämɔ kɛn nɛnɛ wi̱c jiɛc ni gar mɔ. Kɛn ku wä kɛ wä jiɛɛn. Cakɛ bi kui̱r kä. Cɛ wä, cɛ rɔ nyɔk yuth, cɛ rɔ nyɔk yuth, cɛ rɔ nyɔk yuth, cɛ ri̱i̱ŋ, cɛ ri̱i̱ŋ, cɛ ri̱i̱ŋ. Cɛ wee gar yuɔ̱ɔ̱r da̱k. Yɛn mut yɛn liɛth gar cɔl dhol ti lɛn nɛ gar. Cɛ wee guɛ yɛn mɛ, jɛ wee yɛn mɛ. Män kɛn gar tɛ kɛn ti. Duŋ mi guam mi lɔr gar dir bä lɔcdun. Wuni jiay dɔ. Jiay dɔ. Ɛ gar tɔrɔ yɛn gar yɛn kä jiay. Kum war wä jiɛc kɛn ga̱ri. Cakɛ bi kui̱r kɛ ɣöö tekɛ rɛy mään kɛn gaat kui̱ mi. Caŋä jiök gat col pɛl kɛ ni ji̱. Pɛl ni ji̱ ti gi̱th mi wakɛ rɔ jiɛc piny ma lɛn den wakɛ rɔ jiɛc piny. Bakɔ thuɔ̱k. Kɔn lo̱c ni jɔw lo̱c ni kɛ jiɛc ni ni kɛn. Wa gaarɛ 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 ŋu gaarɛ. Aŋa jiök thuɔ̱k. Tamɛ rɔɔd nyɔk riɛŋ kɛ nyɔk yuth mi nani cuɔp däär ni. Cu dhol mi ma dhol duaara gat wun mi lul ko mi ca nä ko̱r i tɛr kɛ kup. Yɛ lɔ wä gaar wur yɔl kan col gaar ga kan col dee ko̱r mi dee pin gaar dee ko̱r mi dee. Ni mi nak gua̱a̱r ni di nak gua̱a̱r cɛ mi. Dee pua̱nykiɛn dee nɛn ci cuil kɛ cuil muɔl dee te ci na yiëth kɛ. Yu wa muk lɔ thuk jɔwdä. Ɣän rɛy gul riɛm a ga̱rɛ. Yu lɔ thuk wi̱i̱ ji̱m. Kä cuɛ gat yɔl mut yɛn mɔ kä cuɛ rol dɔ̱ŋ yɛ pat kä kap macdɛ. Kä ci gar ti ci wee gar cuɔl kan, gar cuɔl ɛ binɛ, gar cuɔl ɛ kui̱r. Cäŋ mi a kɔn kui̱r kä mɔ. Mɛn mi cä cop gar puk yɛ gar i̱ wuni jiɛc ni yɛn. Yɛn cakɛ yɛ bi kui̱r kä. Gar ɣän thok kɛɛl wä gar jiɛc rɔ. Rɔ gar jiɛc. Ɔ jiɛc ɣɔk ni cɔk nööŋ ni dɛp bäär ci rɔ yɛ thɔŋ. Ɔ piɛl. Piɛm ruɔ̱n nyar yɔw ni thi̱n, yɛ wä piɛm ruɔ̱n nyar yɔw ni. Wä rɔ ri̱t. Wä luny jɔw, wä luny jɔw kɛ kuɛŋ, kɛ kuɛŋ, kɛ kuɛŋ, wä gar mi ji̱ gar, gar ca ri̱t. Jay rɔ. Kɛ gar mi jiec. Ɛ bi ji̱ wanɛ wä ben kɔt däm ya thi̱n ni a wi̱i̱ kɛɛr kɛ but. Ɛ bi ji̱ kuɛny nyuɔk. Cä luny gua̱a̱k kui̱n. Kä wuni kɔn da̱r wuni ni. Bɛ ka̱m raar. Kɛ buni da̱r wuni. Cakɛ moc nyier cakɛ naŋ. Cä gar ji̱ ma̱a̱th kɛ ti̱ti̱. Ca ku ji̱ gar col. Kuäär kärä. Wec mɛ ciɛ lɛ ni te. Ci gar kän. Kä ci kɔk kän. Wä gɔaa. Wecdan thil ram rɛ nyɔk diaal mi ci ko̱r mɛ yiëë gaŋ wän mɛ. Warɛga gɔ̱r, gɔ̱r, gɔ̱r. Yi warɛga mɛ naŋ ni ni kɛ kupɛ. Jiön gari dɔ yak kɛnɛ cɔt jiön kɛ kɔn. Mɛ canɛ kään wal mɛ karɔ nɛ nɛ. Canɛ pak, canɛ bi nyɔk nɛ. Kɔn wun mak ben ni dee kɛ duɔl, bi ben duɔl kɔn. Cɛ wä ben kɛ warɛga, ben, cɛ gar in kɔn, cɛ ben guɔ̱ɔ̱r, cɛ ben jiɛn kɛ mial wec lut cuɔl mial thin. Cɛ ji̱ ci gar wä kɔn run bi ben ni rɛɛ kɛ duɔl. Ɣän nath ni rɛɛ. Cɛ wä rɛɛ, cɛ warɛga nan wä thok muktab. Ɔ gar col, ca lar gar inɔ, bikɛ ben run, ɔ ba. Cɛ rɔ dit. Na niɛn. Mi rɔ nu gar. In kɛ tiep gan wä. Na kuɔ duɔl, kɛ duɔl di. Ɔ ku duɔl. Na wä duɔl ya wä gar. Kɔn ya rɔ mi nyɔn da. Na nɔ wä. Kuɛ nɛn ɣɔk. Köpɛ kan ma nyɔk yathin ma ni walɛ. Cäŋ i̱ mat kɛ na köpɛ nɔ. Na yɔ mat. Ɛ kuäärä. Cäŋ i̱ dan duŋ thilɛ kɛn ni ci lɔc luäär gam ni cä dual. Di wen ni mi wa mac bä yɔt ta̱a̱r i̱ dul banɛ. Mëë cä yiëë kɛ ŋuɔ̱t ŋa̱a̱ny. Kɔc luäŋ däk ko̱r mɔ. Cuɛ yua mal mëë cɛ kään ka̱n tɛɛr yua mal kä köp inaŋ kä thok thi̱n mëëdan. Ɛ täämɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la raan kuäär jiäk. Bɛ cu ŋa̱a̱r ciɛŋ ŋa̱r, bɛ cu ŋa̱a̱r ciɛŋ ŋa̱r. Jiäk ɛ duun ran. Bɛ wee ɛ duundɛ jiäk mi tɔt mi dee lat kɛ ruac. Ɛ ci ŋak mi jiäk paal. Bɛ duundɛ ka̱n. Ɛ nɔmɔ. Mi cuɔ lɛt kuäär dämɛ ta̱a̱ thi̱n la ka̱a̱r. Puɔ̱nydɛ. Mäni ɛn täämɛ wun dee thi̱n dɔ. Li̱w ni yɛ mi nath cɔɔr in tɔ. Ŋäc raan ni gɔaa ɣöö nɔmɔ ɛ mi ca lät dee wi̱c. Jɛ nɔmɔ. Cieŋ nuäärä. Ma pay ben päl kɛ cieŋ jiɛ. Pay ben päl kɛ cieŋ jiɛ. Kɛ yäŋ ni ɛn kɔr idan i̱ tɛr kɛ ji̱ käny mi. Kɔn i̱ cɔal i̱ ci lɔŋ ɣɔr i̱ tekɛ dee jɔk. Thok wath nan. Mi ci naar ku näk kɛ näk in di̱i̱t. Ca luaak ni dup. Ca luaak ni dup. Kä ca ji̱ ka̱ny ni dup. Mi ca ku bi nyuur thi̱n ni thok wath nan. Ji̱ käny jiɛc kä tiɛɛk go̱o̱l. Ba jiɛc ni gua̱a̱th da̱k thi̱n. Ba kɛ ka̱n ba kɛ tɛɛk kä lo̱k. Ba kɛ ka̱n ba kɛ nuŋ, ba kɛ nuŋ, ba kɛ nuŋ. Ba kɛ ben päl rɛy tuɔɔc. Pär bä mi ca raan ci lɔ ŋɔ̱ɔ̱r liɛŋ kɛ kɛn ji̱ käny rɛy dhɔaar in dan. Ca dee guiir. Cäŋ rɛy cupdɛ ca guɛɛr. Jɛn mɔ. Kä tɔrɔ. Bi cäŋ di ti thi̱n. Bi cäŋ di thi̱n. Bɛ cɔŋ wän mɔ. Guay, ruac mi gɔaa mɛn ca kuɛn kɔn kä ca liŋ kä gua̱ndan Sultan Kan Col. Ca ruac tëëkɛ mi gɔaa kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dɔ̱ŋ dee na derɛ kɛ bo̱th kɛ jɛ ca jɛ lat. Cikɛ nɛy diaal tin pat kɛ lo̱ckiɛn ɛn ɣöö kɛn dee kɛn Nuäär dee kɛn lät kɛ duundɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɛɛl. Nɛy ti thilɛ lɔcdiɛn cuäär, nɛy ti thilɛ lɔcdiɛn til kiɛ tiɛldan dɔ̱ŋ dee raan rɔ̱diɛn dee rɛy nyier. Rɛy Nuääri bo̱o̱thkiɛn kui̱kɛ. Bo̱o̱th cikɛ nɛy ti ŋuan, bo̱o̱th kɛ ti tɔt. Bo̱o̱th ti kɛn kɛ challenge ti ŋuan kɛ nɛy ti kɔn tin bo̱o̱th kɛn a tin ci lɔcdiɛn ka̱m ɔ dee kɛ Nuäär dee kɛn a lät ikä. Lo̱k ram mi lat mi gɔaa ba guic ni ɣöö ram mi jiääk. Ram mi lo̱k jiääk kɛ jɛ ram mi da̱a̱n an nyier kɛn jɛ kä Nuäär community ci mi nɛn yɛn mi gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ni Nuääri cieŋ jiääk päl kɛn ikä kiɛ pal kɛn ikä. Ɛnɔ. Pal kɛ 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 duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ commit, kööbɛ mi gɔaa bɛ jɛ la̱t. Sultan Kan Col, ram kɛl kä ji̱ Gɔal Nyaŋ Dinai kä Akobo, ram kɛl, mi ci lät ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cia liŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ ɣän thilɛ mi dee nhökdä kɛ do̱r Nuäärä dee jɛ woc ca dee min kɔk. Cɛn dee min corrupt. Ɛnɔ kä cɛn mi jiääk bä cɛn dee jakä jacun. Jɛn ca jɛ dee manipulate. Mi nyuɔ̱th jɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn, a kuäär mi gɔaa rɛy kuäär kädɛ mëë tëë thi̱n. Nɛmɛ kulɛ la one example kɛn i̱ diaal kɔn tin nhɔakä jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛn kɛ naŋ nhiam. Nuäär kɛ nhiam kɔn ni lo̱k ni mi jiäk. Mi jiäk mi ciɛ nyierɛ tuɔk ni kä gat guur. Bi nyierɛ mi jiäk. Mi jiäk ɛmɔ ci lo̱kdu kɛ jɛ bi lat ɛn ɛmɛ cɛ gɔaa mi jiäk ɛn ɛmɛ. Ɛn tämɛ Nuäärä nhɔk kɛn ni jiäk jɛn daan te thi̱n ɛ jɛn daan näk Nuäärä bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ca nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ciaŋ tëëkɛ mɛn dee naar yiɛn kɛ jɛ mi ji̱ ram ci Kuoth ɛ moc kɛ muc ɛ ci cuɔ̱ŋ nhiam nath. Mɛn kulɛ la riɛk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ. A ci ŋuan nɛy ti ci corrupt ɛ kɛn ti nhiam nath ɔ. Ti ca thuɔ̱k ca jɛ läth, guäthdɛ kä ci naath ci kä riɛn ɛ luäŋ ɛn ɣöö gɛr kä rɔ̱diɛn. Ku raan ku cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kɛ ɣöö raan maar kädu. Ɛn ɣöö kiɛ tiɛm mi jiäkä kä jɛ. Ɛn ɛmɛ cɛ do̱r Nuäär cɛ jɛ dee mi naŋ nhiam. Ɛ mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kä Sultan Kan Col, ta̱a̱dan dee raan dee yiɛn kɛ jɛ, dee rɛ ko̱r, dee jɛ gaŋ kɛ jɛ, kɛnɛ ti kɔn la Nuääri. Jɛn ɣöö mɛn cɛ la̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn ɛ Kuoth puɔthɛ rɛy di̱t kä mi naan cɛ ti thi̱n kɛ ɣöö jɛn ca ram mi di̱t kä ŋuɔ̱t ɛ bä ŋuɛt bä. Duundɛ ɣöö ca diet mi ci ti ŋuan cɛ kɛ la̱t. Nɛmɛ kulɛ ka̱m ni jɛ ni diaal kɔn tin ŋot ala gaat kɛnɛ diaal kɔn tin ŋot kɛ pi̱th kɛnɛ diaal kɔn tin wee wä nhiam kɛ ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn ɛ gɛr. Ɛn bia tɛm mal.